Bang, Mundur, mundur. Lah, abang yang mundur. Motor gampang mundur, ini susah. Ya, mati. Ya, bang, maafin ya, abang yang kudu mundur bukan kita. Bang, saya mau lewat juga nih, buru-buru cepet. Tuh kan, jalanan sempit, bang. Ntar mesin gua mati nih. Ayo cepat. Abang yang kudu mundur, kita kagak bisa mundur ini mah. Kagak bisa. Ayo. Bang. Tuh. Ya. Ah! Kan jadi mati pada ngelakson sih. Ah. Ya, bagaimana sih? Bang, abang Aman kan mau di sini sih, deh, udah. bang? Aman kan parkir sini? Ya, jangan diparkir di sini, bang. Kita mau lewat kagak bisa ntar, bang. Ah, kalau gua upain. Nih. Bang, bang, tahu bang, maaf lahir batin, bang. Ini jalanan kampung, ntar orang pada ngumpul di sini semua, kagak bisa lewat gara-gara mobilnya abang. Mendingan sekarang mobil abang mundurin. Enggak. Kirain dong, Bang. Kagak bisa, ini mati. Nggak usah dihidupin lagi. Lagi. Nah, terus bagaimana dong? Ya terserah. Lu mau dorong apa mau gendong? Ya kok digendong, bang? Ya anggap aja adek lu. Ya emang kita sakti. Hah? Kok dorong sih, Bang? Ya kagak bisa lewat kita. Aduh, gimana sih? Ah, si abang mah bagaimana sih? Mobil bukannya dirawat. Udah, dirawat. Emang gue suster. Udah. Ilah, ilah dirawat. Mundur. Abang mati-matian begini. Ya, terus, Pakai tenaga dong Terus. dorongnya. Terus. Oh, Allah. Aduh, gimana sih, Abang? Kudunya abang masuk, abang nyetir, kita yang dorong. Kenapa abang terus-terus aja? Mobil gua pinter. Hah? Nggak kayak lu. Emang lu pinter? Ngisi TTS aja nggak bakalan penuh lu. Aduh, Udah ya. jadi begitu sih. Ayo, dorong. Ayo. Satu. Aduh, ini dorong. Belakang dorong. Lama-lama mobil gua dorong jadi kecil. Sono tarik. Bocah, lu narik, bukannya dorong. Belakang. Yang jelas dong. Anda siapa? Mau lurus apa mau belok? Bapak yang nggak jelas dari tadi. Mundur maju, mundur maju. Bapak siapa sih? Sarini. Saya RW loh. Ah, kebenaran nih. Udah berpuluh-puluh kali kemari baru ketemu Pak RW. Saya mau nanya, kenapa setiap saya datang ke kampung ini pasti selalu ada masalah? Tar yang jalanan sempit, tar yang mau ada yang nabrak orang, tar yang pokoknya ini kampung apa sih? Kampung kusut.